Uthethwa into ezizukileyo uRahabi noBhabheli ndiyabakhankanyela kwabandaziyo nalo elamafilistini laseTire kunye nelakwaKhushi. Ngokusingisele kwiZayoni kuya kuthiwa lo nalo uzalelwe kuyo. uYehova uyakubala ekuzibhaleni izizwi athi abazalelwe khona. Baze bevuma beqamba bathi yonke imithambo yami kuwe. Sisekumbhedesho njalo sityhile kwincwadi kaNdumiso 95. Intloko ndalifundela ngolu hlobo, umbongo kuThixo isilumkiso malunga ngokungekho. Yizani simemelele kuYehova, sidume kwiliwa lokusindiswa kwethu. Masize phambi kobuso bakhe sinombulelo. Masidume kuye ngengoma, ngokuba uThixo omkhulu nguYehova. Ngukumkani omkhulu ngaphezu koThixo bonke. Uzisesandleni sakhe iingotsi zehlabathi, neencupho zeendaba zezakhe. Ololwakhe ulwandle nguyena owalenzayo, nomhlaba owomileyo zawubumba izandla zakhe. Yizani masiqubuthe siguqe sithobe phambi koYehova umenzi wethu, ngokuba nguThixo wethu yena, thina ke singabantu bokwaluswa nguye nezimvu zesandla sakhe. Namhla ukuba kunoliva ilizwi lakhe, musani ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu njengaseMariba ngemini yaseMasa entlanga. Ukuba ndilingayo ihlo bendichipita bewubona umsebenzi wam, iminyaka yaba ngama-40 ndirhuqukile sesisizukulwane. Ndathi ngabantu abanhliziyo zindwendwayo, abazazi indlela zam bona, endada ndafunga ndinomsindo kuthi ne.